Salaamu aleykum warahmatullahi taala wabarakaatu. N baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla. Moo wo moo ye i too niŋ i kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Sheriff Mballow bulu. A fele ɲiŋ ti, a ye a daa tiliŋ Yaya Jammeh la, a ye yitandiroo ke a la ko a ɲanta a ye i dee, baawo moolu be bandiŋ kaŋ bankoo kaŋ ne, a la alifaayaa muŋ be a bulu sanji 22, a kanata a la le. Anduŋ a te taa ɲaatoo soto noo la kotenke, kooma taa koolaa feŋ te a ye jee. Anduŋ a ye yitandiroo ke a la ko a ɲanta hakiloo tu la, a te a diyaamu ɲaato, baawo nendiroo be warariŋ a kaŋ ne, anduŋ fanaŋ a maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a be tooɲaa le sabatindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ. Tembeŋ wo koolaa, ate Sheriff Mballow kiliŋo continue ta a be moo la kumoo fo kaŋ muŋ keta Bakary Tarawale ti. Kuma jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo a ye, ko Bakary maŋ paree ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, anduŋ fanaŋ a kuma fo kumoolu maŋ ɲiiɲaa. Kuwolu munnu ye a loŋ ko a ka wolu le fo ɲiŋ bankoo kaŋ, ate Sheriff Mballow be saataroo ke kaŋ. Biriŋ ŋa duŋ wo kibaaroo kono, ŋa ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko i ye wolu le fo. Tentoo niŋ jayiroo be a la atelu munnu ka a lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ali baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Yoo, n baadiŋ, n ka meŋ fo nuŋ teŋ doroŋ, Your Excellency Yaya Jammeh. Niŋ Ala ye feŋ dii i la, fo a ye a taa, i ɲanta ka dankeneyaa Ala la le. Wo le mu tooɲaa ti. Yaya Jammeh, sanji 22 i be maraliŋ ɲiŋ bankoo to jaŋ. Hani Siiseelu buka haaɲi ka feŋ fo. Woto niŋ Ala ye a taa i bulu, fo saayiŋ Siiseelu le ka a fo Yaya Jammeh bullshit, i ɲanta a loŋ na le a banta le, a banta le. Yaya Jammeh, ite le ka sii jaŋ, i ye a kaamiloo muta, fo kaamiloo le be i buloo kono, fo wo nte, Allahu alamu, Ala doroŋ ne ye a loŋ aniŋ ite. I ka i kali billahi wallahi tallahi, n maŋ dankeneyaa feŋ na niŋ a maŋ ke Ala ti. Ɲiŋ bankoo, n te soŋ na moo ye jaŋ tiɲaa. I ye i kali Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ. Woto niŋ i ka kali ɲiŋ bee ma nuŋ, i la ɲiŋ kaloolu bee moolu ye a muta i fee, ŋa i niŋ bankoo bula sanji 22. A diyaata i ye ɲaameŋ, i ka a samba wo le ɲaa. Soojari wo soojari meŋ be ɲiŋ kampoo to, niŋ i maŋ laa a la, i niŋ a ye kele. Baa Kawusu Fofana ɲolu bee i niŋ i keleta jaŋ ne, i ye a miira ko wolu bi te, i bi naa i la palaasoo le taa la. Ala ye i jiibee wo la, a be deeriŋ. Fo waatoo siita a ye i bondi jee. Woto ite ɲanta ka wasa. Parce que i ye dankeneyaa le yitandi moolu la jaŋ, i ko ite i dankeneyaata Ala la. I laata Ala la, i silata Ala la, i maŋ sila feŋ na. Woto Yaya Jammeh, i la wo Ala ɲaa silaŋ, i la wo dankeneyaa Ala ma, ŋa a miira i ɲanta ka tu wo le to, wo le fisiyaata ka moolu talaa. I be i la parti diŋolu jahase la, i be banku diŋolu jahase la, ite la miiroo mu muŋ ne ti nuŋ, i la experience i ye meŋ soto nuŋ bankoo la maroo to. I ɲanta ka wo audio le fintindi ka a naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a fo, Yaya Jammeh felenti, kanumoolu ye continuer ka kanu hani kabi, jawoolu ye continuer ka jawuyaa hani kabi. Waaye ite bii i ka jawoo le ɲini waati wo waati. Hani mennu ye i kanu saayiŋ. Niŋ i ye a moyi ɲiŋ musoolu mennu ka meŋ fo teŋ, i ye i kanu le nuŋ de, i la baadiŋolu bee ye i kanu, waaye bii i fele wolu bee be koo dii la i la. Wo mu masiiboolu ti Yaya Jammeh. Woto hadamadiŋ misilimoo, i ka dankeneyaa le, Ala ye meŋ baŋ wo banta le. Yaya Jammeh, mansayaa ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ wo banta le. Woto i ɲanta ka dankeneyaa Ala, i ye sabari Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ, comme ite ka a fo nuŋ ɲaameŋ, i maŋ lafi moo ye i la bankoo toora, i maŋ lafi ka moolu toora, woto i be moolu toora kaŋ ne saayiŋ. Ite la ɲiŋ audio siifaa mu tooroolu ti, anduŋ a be i la personnalité le tiɲaa kaŋ Ala yaa, a be i la personnalité tiɲaa kaŋ hadamadiŋolu yaa. Woto moo ka wasa le Yaya Jammeh. Moo ka wasa le. A ke Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ. I ye experience meŋ soto, ntolu ŋa wo le need. Waaye kaari mu wuloolu ti, kaari mu faloolu ti, wo keejawata baake, i ka a fo meŋ ye former president. Hani ɲiŋ boy boyolu ye wo bula le saayiŋ. Meŋ keta former president, i ka a fo moolu ye faloo, kaari mu wuloolu ti, kaari mu naafikoolu ti. Yaya Jammeh, nte de maŋ a loŋ i ka muŋ ne ɲini saayiŋ. I ka meŋ ɲini nuŋ wo banta le. Ala ye meŋ dii i la wo, Ala wo pareeta wo kuwolu to le. A te feŋ koteŋ dii la i la niŋ a maŋ ke kooma taa ti, ɲaato taa wo banta le. Ala bi teŋ ne, a la baaroolu, ke baaroolu bi teŋ ne. A te feŋ ne dii la i la meŋ ye a loŋ ko ɲaato taa loŋ, kooma taa wo le tuta i bulu saayiŋ. Waaye ɲaato taa wo danta le. A ye a dii doolu la. Wo fanaŋ na waatoo niŋ a siita a banta, a banta. Woto n baadiŋ misilimoolu, ali ŋa dankeneyaa Ala la. N baadiŋ misilimoolu, Ala ye meŋ baŋ wo banta le. Ala ye meŋ londi wo le be looriŋ. Yaya Jammeh, Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ, moolu sabarindi. Sabari. Ɲiŋ kuma siifaalu keejayaata i daa to baake, baake, baake. Fo saayiŋ Siisewolu faŋ ne ka a fo i ye ko Yaya Jammeh faloo. Yaya Jammeh keta teŋ, Yaya Jammeh keta teŋ. Wo ɲanta i mali la le de. Sanji 22 i be maraliŋ duniyaa la. N maŋ a fo Gambia de, duniyaa. Duniyaa bee le ye ɲaa loo i kaŋ. Bii ite Yaya Jammeh, duniyaa bee be a fo kaŋ ite mu faloolu ti. A kaabakuyaata le de. Wo mu malu baa le ti i la supportaalu kaŋ. Wo mu malu baa le ti i la kanunte moolu kaŋ. Wo mu malu baa le ti i la baadiŋolu kaŋ. Woto Yaya Jammeh, moo ka hakkiloo tu le. Moo ka wasa le. Ite ye taaraŋ siloo meŋ taa, a maŋ ke i la taaraŋ siloo ti. A fele bii ite la APRC, wo ɲanta ka suudee le, i bee ke comme tasabee juloo. I fele i ye a bee kasaara. I la kanumoolu bee kasaarata. I ye i bee filindi. Yaya Jammeh, moolu ye a loŋ, ite ka tooɲaa le fo moolu ye nuŋ, i ka a fo nte, i buka faniyaa fo. Tooɲaa doroŋ. Naafikiyaa i maŋ lafi a la. Kutunkanneyaa i maŋ lafi a la. Kaafiriyaa i maŋ lafi a la. Ite le ka ɲiŋ fo nuŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Saayiŋ ite ka ɲiŋ ka a fo moolu ye ko ali sila betoo taa, ite ye naa sila kuruŋ taa. Yaya Jammeh, ɲiŋ keejaata le de. N be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, sabari. I la mansayaa banta fereŋ, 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 fereŋ ko tubaabu saloo. Wallahi a banta le. A diyaata, a banta. A kuyaata, a banta. Wo le ye a kendi bii moo wo moo wulita i ko Yaya Jammeh, i si a loŋ ko a banta le. Nuntu hani meŋ be Tubaabuduu, a te haaɲi la ka a fo Yaya Jammeh. Niŋ a ko Yaya Jammeh, i si a baadiŋ muta jaŋ ye i toora. Bii moo bee be ko Yaya Jammeh, fo i ka a fo i ye faloo. I baa teŋ, i faa teŋ. Woto i si a loŋ ko a banta le. Feŋ te i bulu saayiŋ. A banta le, a banta le. It's finished, it's finished. Woto n be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Ite le ka a fo nuŋ i dankeneyaata Ala la. Woto dankeneyaa Ala meŋ ye a loŋ ko ate le ye Gambia dii i la nuŋ, a ye a buusi i la, a ye a dii doo la. I si wo maakoyi kayiroo kaŋ, sabatoo kaŋ, bankoo la kayiroo kaŋ. Wo lemu ite ɲanta ka finti ite la sondomoo to, wo le ɲanta ka finti i neŋ to, puru ka a fo moolu ye, moolu si a loŋ ko hani saayiŋ Yaya Jammeh ye banku kanu le. Wa ite la ɲiŋ audio de maŋ ke banku kanoo ti de, a maŋ ke faŋ kanoo ti fanaŋ, a maŋ ke i la supporter kanoolu ti. Ite be tiɲaaroolu la. N maŋ tari Gambia. Futoo meŋ be tabi kaŋ jee, n be bankoo ke la jee, moo kana wo futoo domo. Yaya Jammeh, haram, wo maŋ beteyaa, ali a tu. Haram. Wo hakkiloo maŋ ɲiiɲaa, a ke baaroo maŋ ɲiiɲaa. Woto n be ali daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, n baadiŋ misilimoolu, ali ŋa dankeneyaa Ala la, Ala lemu a bee feŋ ti. Ala le ye semboo dii i la, a ye a buusi i la, a ye a dii doo la. Wo le be keeriŋ. Duniyaa tambiŋ kanaa le, tambiŋ kanaa lemu, wo le be duniyaa. Tambiŋ i faata, doo ye naa. I naata duniyaa, doo taata. Wo doroŋ noŋ. Doo be a la diyaa buŋ, doo be kuyaa buŋ. Wo le be keeriŋ, Yaya Jammeh. I be diyaa buŋ jaŋ Gambia jaŋ sanji 22. Saayiŋ i be kuyaa buŋ Guinée Équatoriale. Waatoo meŋ na i be Gambia, doolu be kuyaa buŋ. I te haaɲi la ka feŋ fo. Woto bii niŋ kuwolu yelemata, i si dankeneyaa Ala la, i si a loŋ ko a yelemata le. I la patii diŋ ye a kata i bee ke kiliŋ ti. I la patii bee ke comme tasabiyoo. Wo le fisiyaata jandunduŋ jandandaŋ. A maŋ ke a ti. I ka a fo meŋ former president, wo le keta teŋ saayiŋ. A ye duŋ moolu teema ka moolu jahase. Wo mu malu baa le ti de, Yaya Jammeh. Dankeneyaa Ala la. Dankeneyaa Ala la. APRC a be ite le bulu nuŋ aniŋ Gambia bee. Ala ko haa saayiŋ kiliŋ ti jee i be mara la meŋ na. Kiliŋ. I si a loŋ ko Ala la semboo lemu a bee ti. I si a loŋ ko Ala la keebaaroo aniŋ ite la keebaaroo a maŋ ke kiliŋ ti. I maŋ a je a ye i bondi Gambia. APRC meŋ mu APRC ti, saayiŋ i ka audio le bondi puru ka i jahase. I si a loŋ ko Ala maŋ ke fulaŋ ti de. Woto Yaya Jammeh, n be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, sabaroo taa, i ye dankeneyaa taa, i ye wasoo taa, i ye moolu dahandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Ntolu lafita kayiroo la, n bee ke kiliŋ ti. Gambiyankoolu bee kiliŋ. Moolu ye futoo meŋ tabi, a tu moolu ye daajiyo ke a kaŋ ka a domo. Yaya Jammeh, wo le fisiyaata i ye bankoo kii jee. Ala te soŋ na i ye wo la. I ka i faŋ ne malundi, i ka i faŋ na character le tiɲaa. A kaaɲanta, a kaaɲanta, a banta le, a banta le. I la mansayaa banta le. Niŋ meŋ ko i ye ko i la mansayaa i be a soto la koteŋ, a ye i neenee le. Hani a banta le. Ali si a loŋ ko wo ɲaa le mansayaa maŋ ke kuu feeyaariŋ ti. Gambia bii aniŋ bii teema sanji jelu, mansa jelu le bi jaŋ? Mansa saba. I si a loŋ ko a koleyaata le. Musoo bee buka a wuluu. Hani, musoo bee buka mansoo wuluu de. Woto niŋ meŋ ko n be a nene la, n be muru la ŋa a nene koteke, i ka i faŋ ne nene. Beroo loŋ meŋ ye a loŋ ko a ka kuruntu doroŋ, A si bula noo wandi koridaalu bee le to le. Koridaa wo koridaa a si duŋ noo jee le. A ye sii jee, fo luŋ meŋ na a be wuli la jee koteke. Wo le mu mansayaa ti. Beroo le mu. A ka muruŋ muruŋ doroŋ. Ite mansayaa beroo sanji 22, a be baamaa la suwo kono, a be faa la suwo kono. A banta le. Wo beroo dunta doo le la suwo kono koteke. Fereŋ. Woto Yaya Jammeh, m be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, sabari. I si a loŋ ko a banta le, a banta le. Finish is finish. A kata i la APRC koolu, i niŋ i ye kaccaa kayiroo kaŋ, diinoo kaŋ, kuluwo kaŋ, Ala ɲaa silaŋ kaŋ, dankeneyaa kaŋ, ali bee ye ke kiliŋ ti. Wo le mu tooɲaa ti. Waaye luŋ wo luŋ Yaya Jammeh audio bondi, a ko kaari mu wuloolu ti. Luŋ wo luŋ Yaya Jammeh audio bondi, kaari mu naafikoolu ti. Luŋ wo luŋ Yaya Jammeh audio bondi, kaari mu faloolu ti. Wo ke jayaata i daa to le de. Ite maŋ ɲaŋ na ka diyaamu saayiŋ Yaya Jammeh. I la diyaamu wo diyaamu, Gambia, m be ali daani la, ali kayiroo sabati Gambia kaŋ. I ka a fo nuŋ ɲaameŋ. Ali kayiroo sabati, ali bee ke kiliŋ ti. Ite ka wo le fo nuŋ moolu ma jaŋ. I maŋ lafi moo ye fitinoo naati ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ka wo le fo moolu ma ɲiŋ jaŋ, Yaya Jammeh. Muŋ ne ye a tinna bii ite i lafita bankoo ye mala? Walla moolu maŋ ɲaŋ na ka kiliŋ ti? Moolu maŋ ɲaŋ na ka alifaa soto? Moolu ye tuɲoo neni la jaŋ doroŋ. Anduŋ ite buka soŋ wo la nuŋ jaŋ. Ite bii ye soŋ puru moolu ye ɲoo neni, moolu ye talaa, moolu ye kuyaa. Ite ka lafi wo la bii. Anduŋ i maŋ lafi wo la nuŋ jaŋ sanji 22. He, hadamadiŋ le dibita. Ala baraka. Ite Bakary Tarawale, ite le siita jaŋ, i ko Ousainou Darboe ye fata Mandinka keebaalu ma. A ye Mandinka keebaalu bee toora UDP kono. A ye i bee bayi. Niŋ a maŋ a tu i be a buloo kuntu la. Fo ite le moo fo jaŋ baŋ? Waaye comme ko seytaanoo le ye i wuluu, naafikoo le ye i wuluu, moo kuruŋ le ye i wuluu, wala kendiŋ kuu kuruŋ doroŋ i ka i miira wo le la. Bakary Tarawale, balafaa bankoo ye. Ite le siita jaŋ, i ko banku saba le be ite bulu. Ite la ŋaniyoo te ɲiŋ bankoo ye. Ite ko Mali mu i la bankoo ti, Amerika mu i la bankoo ti, Gambia mu i la bankoo ti. Moo kuruŋ ne ka muluŋ wo ɲaa. Ntolu banku kiliŋ ne be ntolu bulu. Taa dulaa te ntolu yaa jaŋ doroŋ. I baa niŋ i faa wuluuta daameŋ Mali, ŋa a miira niŋ Ala ko loŋ, wo bankoo le halakita bankoolu bee ti bii. Luŋ wo luŋ i be moolu kanatee la jee. I be ɲoo faa la ko dawoolu. Ye, ite maŋ taa jee ka jee dimbaa dibeŋ. Moolu konkoo be wolu faa la. Masiiboo be baadiŋ kono Mali. Ite moo fo, ite ko bii, i ko Gambia, ŋayiboo le bi jaŋ. Ŋayiboo be ite le faa la suwo kono, a te ntolu yaa de. Masiiboo be ite le faa la suwo kono, a te ntolu yaa. Ali a tu, ali tooɲiroo bula. Ali fata wandi diŋolu ma. I maŋ a je i lafita ka saayiŋ naafikiyaa sukusukundi ɲilu kono, ko Sidi Njie le ye ɲilu bayi. Sidi Njie le ka ɲilu nominate baŋ? Fo Sidi Njie le ka palaasoo dii moolu la? Sidi Njie ye palaasoo dii a la ɲaameŋ, ye palaasoo dii Alkali Konte wo le ɲaa. Ye a dii Fabu Sane wo le ɲaa. Ye a dii Maimuna Sise Dabo wo le ɲaa. Ye a dii Fatoumata Jawara wo le ɲaa. Waaye comme ko i mu seytaane diŋ le ti, fo i si taama teŋ doroŋ. Sidi Njie si jumaa le fintindi noo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ? Waaye comme ko i mu naafiki diŋ le ti, i mu seytaane diŋ le ti, fo i si finti teŋ doroŋ. Muŋ na ali a tu, ali moolu dahandi, Bakary Tarawale? Election waatoo jaŋ, ite wulu kee, ite le siita jaŋ, i ko i be Casamance jaŋ. Rebeloolu yaa, a be wuliyaa. Hani Chicago niŋ New York, paasoo te i bulu. Surtout maanaa ka kuluntiilaa taa ka naa jaŋ Casamance. I ko i ka moolu le puupundi jaŋ. Ite kee kiliŋ. Moo meŋ siyoo taata fo sanji 16. Ite i la kuwo bee wuliyaa aniŋ kaafiriyaa. Bakary, ali tuubi janniŋ saayaa be ali tara la ɲiŋ kuwolu to. Bakary, ali fata wandi diŋolu ma janniŋ saayaa be ali tara la ɲiŋ to. I ye feŋ feŋ diŋ fo wandi diŋ ma, i si a loŋ ko i be a dadaa ke i diŋ le ye. Sidi Njie maŋ feŋ ke i la. Maimuna Sise Dabo maŋ feŋ ke i la. Siyaka Jata maŋ feŋ ke i la. Alkali Konte maŋ feŋ ke i la. Fabu Sane maŋ feŋ ke i la. Wolu mu foro diŋ le ti. Ŋa a miira Fabu Sane be dookuwo ke kaŋ Gambi le. I ye a miira ite ye a loŋ muŋ ne mu foreign ti baŋ? A be dookuwo ke kaŋ Gambia le. Siyaka Jata be dookuwo ke kaŋ Gambia le. Maimuna Sise Dabo be dookuwo ke kaŋ Gambia le. Alkali Konte wo ɲaa. Fatoumata Jawara wo ɲaa. Waaye comme ko i mu haasidi diŋ le ti, fo i si finti teŋ doroŋ. Waaye i ye a loŋ n ka meŋ fo waati wo waati, niŋ i ye a je dindiŋolu be yiroo fayi la yiri juwo santo, nafaa le bi jee. Ɲilu ye meŋ soto, ite maŋ wo le soto. I baadiŋ maŋ a soto, i faa maŋ a soto, i bariŋ maŋ a soto, i diŋ maŋ a soto, ite faŋ maŋ a soto. Wo le ye a kendi jalousie naata ite to, i be ɲilu kuwolu to. I ye a loŋ wandi diŋ niŋ a barkata, barankantaŋ diŋ wo le ka a neŋ tiliŋ wo la, ka a kajabi. Sidi Njaay ye i daŋ le, Maymuna Siise Daabo ye i daŋ ne, duniyaa loŋ baŋ, alaakira loŋ. Alkaali Konte loŋ, a ye i daŋ ne, duniyaa loŋ baŋ, alaakira loŋ. Faabu Saane ye i daŋ ne, duniyaa loŋ baŋ, alaakira loŋ. Parce que a maŋ ite ɲaa soto fo a be i kooma kuma la walla a be i too tiɲaa la. Niŋ i ye a moyi barakantaŋ diŋ ite loŋ, ite loŋ barakantaŋ diŋ ti, Bakari Tarawale. Ite muŋ ne ka ali yaa? Mali te, Gambia te, Amerika te. Bukkee te i kooma, niŋ a maŋ ke haasidiyaa ti. Nte kiliŋ ne maŋ Ousainou Darboe haasidiyaa jaŋ. I ko Ousainou Darboe le ye tappaleyaa ke fo i ye Amadou Sané bondi. Ite kiliŋ. Bii i ko jaŋ ndunduŋ, saama i ke jana ndandaŋ. Ite ɲoŋ naafiki diŋ ne be keeriŋ, i ɲoŋ barakantaŋ diŋ ne be keeriŋ, fo i ka a fo wandi diŋ le, wolu mu barakantaŋ diŋ le ti. Muŋ na ali a tu, ali tooɲiroo bula, ali fatawandi moolu ma? Bakari Tarawale, ntolu banki kiliŋ ne be ntolu buyi la. Maymuna Siise Daabo, Gambia doroŋ ne be a bulu. Alkaali Konte, Gambia doroŋ ne be a bulu. Siyaka Jaata, Gambia doroŋ ne be a bulu, baa niŋ faa. Ite baa niŋ faa bee ye i tenkereŋ ne, kabiriŋ Mali Bamako, ye i tenkereŋ ne fo i futata Badibu jaŋ. Woto niŋ ite wulu kee siita jaŋ, i ko i ka banku diŋ le hajabi. Wallahi nafaa te ite la. I ɲoŋ jaahili diŋ te keeriŋ saŋ. Ali a tu, ali fatawandi moolu ma. Bakari Tarawale. Atolu suuta tili naafikiyaa doroŋ te, naafikoo wo alijanna a buka wo je. Abadan. A la kaburoo ka dibi le ko fitiiroo. Kataba kiliŋ tumboolu si wuli diŋ kuntu i la kaburoo to. Ali a tu. Ite ɲoŋ jaahili diŋ te keeriŋ. Ite ye muŋ ne fo jaŋ Ousainou Darboe ma? Ousainou Darboe ma, Ousainou Darboe, i be meŋ jamuŋ kaŋ bii, kunuŋ ite le be a tiɲaa kaŋ nuŋ, ite Bakari Tarawale, ite le ko Ousainou Darboe ye Mandinka keebaalu bee baŋ UDP. Ousainou Darboe ye UDP tiɲaa, Ousainou Darboe ye Gambia tiɲaa. Niŋ Ousainou Darboe i be a buloo kuntu la. Tapit. Ite le ye wo fo jaŋ. Fo i ɲinita wo la baŋ? Wo le ye a kendi n ko i mu naafiki diŋ le ti, i mu seytaani diŋ le ti, ite Bakari Tarawale. Fatawandi moolu ma. Niŋ i ko Ousainou Darboe le ye Adama Barrow endorse, i be faniyaa la. Faniyaa wuleŋ baa. Ousainou Darboe ye meŋ endorse, ite ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Ousainou Darboe ye a loŋ. A nene maŋ ŋaniyoo soto Adama Barrow ye. Waaye Sidi Njaay, a baamaa ye diŋ kendoo le wuluu. Wo le ye a kendi diŋ fuuriŋ ka tara a neŋ le be wo kono doroŋ. Diŋ fuuriŋ. Wo le ka a neŋ ka tariwandi diŋ kendoolu le to. Ite mu diŋ fuuriŋ ne ti, diŋ barakantaŋ diŋ. Ite le wo ti, Bakari Tarawale. Wo le ye a kendi bii i be neŋ tilindi Maymuna Siise Daabo ɲolu kaŋ. I ko i be dundi la naafikiyaa kaŋ. Wolu hakkiloo be wolu la le. Wolu mu misilimoolu le ti. Wolu mu Gambia diŋ hakkaŋ, hakkaŋ, hakkaŋ. Baa niŋ faa mama a bee Gambia diŋ loŋ. Ite le ɲaamita ɲambaasi diŋ. Wo le ka naa wandi bankoolu to ka lafi ka jee mala. Ite kiliŋ Batara diŋ, ite le loota jaŋ i ko ali ye Gambia marseolu mala. Ite kiliŋ. Ite Bakari Tarawale. Ite kiliŋ. Ntolu ye i daajikoo loŋ ne. Fali daajikoo le be i la. I nene maŋ a je, faloo ye saajiyo wuluu. I nene maŋ wo je. Faloo, faloo doroŋ a ka wo le wuluu. Faloo, faloo doroŋ a ka wo le wuluu de. Woto fali daajikoo wo le be i la. Ite si kuma fo moo ma jaŋ, ite Bakari Tarawale. Ite Gambia bee mala. Niŋ Gambia toorata fula, wooro jaŋ bee ite le ye a ke. Ite Batara diŋ, ite le maŋ a fo nuŋ jaŋ i ye baŋ Gambia mansoolu mala. Ite Bakari Tarawale. Ite yaamari ite te soboroŋ, moolu te soboroŋ debe la baŋ? Ite ɲanta kolamoo taa la le i ye i buudaa suki. Ite maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. I ɲoŋ ŋaniya sunkandiŋ te keeriŋ. Ite le ko i ye Banjul mansoolu mala. Ite le ko i ye Brikama mansoolu mala. Ite le ko i ye Basse mansoolu mala. Wolu bee malata. I Batara dimmaa, i be siiriŋ jee naa kutu, i ye wandi naafuloolu bee tiɲaa jaŋ kooma. I kaafiri diŋ. Bii ite sii jaŋ i ka a fo ko Maymuna Siise Daabo barakantaŋ diŋ loŋ. Ite ɲoŋ barakantaŋ diŋ ne be keeriŋ Gambia kono, aniŋ Mali kono, aniŋ Amerika kono. Ite diŋ kiliŋ banku saba. Batara diŋ ne ka mulu wo ɲaa. Ali a tu, ali fatawandi diŋolu ma. N niŋ ali be seli la ɲoo kaŋ ne de. Maymuna Siise Daabo, i ye a wuluu le, moo ka wuluu ɲaameŋ. I ye a kuluu le, kuluwo ka ke ɲaameŋ. I ye diinoo ke a to. Banku kanoo be a sondomoo to. A ye Gambia bee kanu, Gambia diŋolu bee, a maŋ sii fatanfansoo loŋ. Waaye ite la diyaamu wo diyaamu sii fatanfansoo. Sidi Njaay mu Tukulooru diŋ le ti, wo le ye Mandinka diŋ fintindi jaŋ. Wo mu miira siifaa le ti. Wo ɲoŋ kaafiri diŋ ne si miira teŋ doroŋ. Maymuna Siise Daabo maŋ wo ɲaa soto. Alkali Konte maŋ wo ɲaa soto. Siyaka Jaata maŋ wo ɲaa soto. Fabu Sane maŋ wo ɲaa soto. Fabu Sane mu banku diŋ kendoo le ti. Ite la diyaamoo te a tinna a niŋ moolu ye duŋ ɲoo la. Hakkiloo be wolu la, duwaa be wolu la le, i baa niŋ i faalu bee duwaata i ye le. Ite duŋ baa niŋ faa, hani. Ŋa a miira Sadio le duwaata i ye, waaye i baa niŋ i faa, wo duwaa buka jaabi. Diŋ kuruŋ ka diŋ kuruŋ doroŋ ne wuluu. Ite ɲoŋ moo baa tara, moo te keeriŋ, Bakari Tarawale. Ite kuu kuruŋ bee meŋ ke Gambia jaŋ. Ntolu ŋa i la ŋaniyoo loŋ ne. Ite dammaŋ dammaŋ Gambia diŋolu bee kuŋo ye taki ɲoo la. Ite lafita wolu la. Anduŋ ite wo je la i ɲaa la. Moolu be i baa dee la le, tumboolu ye wuldiŋ kuntu i la kaburoo to. Ite feŋ ne noo la moolu ma. I be keeriŋ. Atolu ɲoŋ jaahili diŋ te keeriŋ, ali ɲoŋ kaafiri diŋ te keeriŋ. Ɲiŋ election time jaŋ, ali ye wuliyaa siifaa meŋ bee tindi Gambia jaŋ, ali ye a miira wo mantaa bee, ali be wo mantaa bee soto la le. Ali te wo soto la abadan. Ite Ousainou Darboe meŋ haasidiyaa jaŋ. Ite ko Ousainou Darboe le Mandinka keebaalu bee turoo baŋ. Ite kiliŋ. Bii i ye naa i ko i be Ousainou Darboe le faasaa la, i be Alkali Konte ɲolu tiɲaa la. I ko wolu le ye Gambia tiɲaa. Sidi Njaay ɲolu le ye banke Gambia tiɲaa. Ite be a tara dii, ite le maŋ a fo jaŋ i ye marséolu mala baŋ? Haa? I ye marséolu mala. Ite le maŋ a fo ka essence ke kaboo to pour moolu siyoo le baŋ? Ite kiliŋ ne ye wo bee miira jaŋ. Sidi Njaay nene maŋ wo miira. Alkali Konte nene maŋ wo miira. Maimuna Sise Dabo nene maŋ wo miira, parce que a ye a loŋ a baa niŋ a faa bee bota jaŋ ne. Banku saba te a bulu. Fabu Sane wo ɲaa, banku kiliŋ ne be a bulu. Gambia doroŋ. Wo le ye a kendi i buka i miira wo ɲaa, waaye ite kafiri diŋ, i ɲambaasi diŋ, ite le ka i miira ali Gambia mansaru mala. Ali essence taa, ali ye boŋ polisoolu kaŋ i ye i mala. Ite kafiri diŋ, ite le ye ɲiŋ bee fo, Bakary Tarawale. Waaye Ala be i batu kaŋ, Ala buka hawji moo ma le. Moo kuruŋ jelu le faata? Jafara ɲolu bee faata. Kafiri baalu. Ala be i dundi la i la jahannaba kiimaa kono. A te baayi la muk. Kafiroo, meŋ ka i miira kafiriyaa daajikoo la, kuriyaa daajikoo. Ala la dimbaa waati wo waati wo ka i ka finja le doroŋ. A be ite le ye jee Bakary Tarawale. I ɲoŋ kafiri diŋ te keeriŋ. Ɲiŋ kuu kuruŋ bee ite le ye wo miira jaŋ. Bii ite sii jaŋ i ka a fo bankoo be namboroo to. Fo ite ɲinita i namboroo meŋ dundi Gambia jaŋ? Bankoo la namboroo, i foloo le ye a fii jaŋ. Parce que jaŋ maŋ ke i yaa ti. A maŋ ke i faa yaa ti, a maŋ ke i baa yaa ti. Ite foloo le ye ɲiŋ miira jaŋ. I diŋ kuruŋ maa bii i ye sii i ka a fo ko bankoo be koleyaariŋ. Bankoo be masiiboo kono. Anduŋ masiiba foloo ite le ye wo naati ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Ali baatarayaa bula, Bakary Tarawale. Ali naafikiyaa bula. Ali wandi siyoolu bula. Gambia jaŋ, Gambia diŋ, i ɲaamita le ko futoo niŋ keekeyoo. Moo wo moo ko i be kese kiliŋ bondi la jee, i buudaa be fara la paraj, wo le be i buudaa fara kaŋ Bakary Tarawale. Ite feŋ ne noo la Gambia diŋolu ma. Ntolu banku kiliŋ ne be ntolu bulu. Banku saba te ntolu yaa de. Banku kiliŋ, baŋ Gambia doroŋ, Mali te ntolu yaa, Amerika te ntolu yaa. Ite wulu diŋ maa le, ite le siita jaŋ i ko banku saba le be ite bulu. Saayiŋ Mali fele jee bee tiɲaata. Ite jee fo la baŋ, i baa niŋ i faa wuluuta wo le to. Jee fo baŋ. Mali bee tiɲaata. Atolu diŋ kuruŋ siifaalu, i ye ali wuluu daa wo daa jee buka baraka. I ye ali wuluu daa wo daa, hani wuloo ye wuluu Mali, wo le fisata i ye ite wuluu jee. Ite wuluuta Mali le, i maŋ wuluu Gambia jaŋ. I baatara maa ye naa jee, i ko i be, i naafiki maa, i ko i be Gambia tee la. Walla i be Gambia siyoolu duŋ kuntakki la ɲoo la. Ali ye meŋ ke Mali jaŋ na. Siyoolu bee be kele kaŋ jee, i be ɲoo faa la ko wuloo le. Atolu baatara diŋ siifaalu le ka wo ke. Ali too le soto la Gambia jaŋ. Ntolu bee kiliŋ. Haa. Bii niŋ i sutiyaata Maimuna Sise Dabo la, i ko i be kuu ke la la, n si wulu diŋ kuntuloo, fo i ye tiloo je i suuta baa. Niŋ i sutiyaata Siyaka Jata la, i ko i be feŋ ne ke la la, n si wulu diŋ kuntu, fo i ye tiloo je i suuta baa. Niŋ i ko i be a ke la Fabu Saɲa wo ɲaa, Fatumata Jawara wo ɲaa, n si wulu diŋ kuntu fo i ye tiloo je i suuta baa. Ali a tu, ali fata wandi diŋolu ma. Ali tooɲiroo bula. Ali ka kuu kendoolu miira bankoo ye. Wo le mu bee la kayiroo ti. Waaye ite nene maŋ kayiroo fo. Ite la ɲiŋ daakala sunkandiŋ ko fali buudaa. I nene maŋ kayiroo miira. Baa tara diŋ teŋ doroŋ. Diŋ doolu bi jee hani i ye siisoo wuluu, niŋ konkoo ye i muta, i ye a kanatee, i ye a faa, i ye a domo. Walla i ye a waafi marché to, i ye maanoo saŋ, i ye a domo. Waaye Bakary Traoré ɲolu siifaa pour que wuluu. Wo mu buudaa batandoolu ti. Dankadiŋolu, ali maŋ ke feŋ ti, ali maŋ ke feŋ na feŋ keeraŋ ti, niŋ a maŋ ke banku tiɲaa ti. Ite ye muŋ ne dadaa Gambia jaŋ? Ite ye muŋ ne dadaa Mali? I ye muŋ ne dadaa Amerika? I fuurimaa be siiriŋ Amerika, wuliyaa doroŋ, suuta tiliŋ. I ka a fo ali audio janjandi. Ali ɲiŋ audio janjandi, ali ye a bula Bakary Dabo wuli buudaa kono. A ye a moyi. Dankadiŋolu, ali buka tooɲaa fo muk, kaafiri diŋolu. Ite ye muŋ ne fo jaŋ Ousainou Darboe ma? Ite ye muŋ ne fo jaŋ Gambia diŋolu ma? Ali marsi wolu ma la. Ite kiliŋ ne ye ɲiŋ bee fo jaŋ. I jankadiŋmaa ye sii Amerika, i ko i be moolu la bankoo taki la ɲoo la. Moolu te wo ke la i ye jaŋ. Ka i wuludiŋ kuntuŋ jaŋ tili bula ba. Fatawandi diŋolu ma. Bakary Traoré, fatawandi diŋolu ma. He? Ala maŋ tanka la diŋ kuruŋo la. Diŋ kuruŋ, a ka faa niŋ baa bee, a faa niŋ baa, a ka wolu la haajoo tiɲaa le duniyaa niŋ laakira. Wallahi. Niŋ i ye diŋ kuruŋ wuluu, a ka baa niŋ faa, wolu la haajoo le ka tiɲaa duniyaa niŋ laakira. Bakary Cissé, Bakary Traoré ɲolu bi teŋ ne. Jankadiŋ baalu le mu ɲinnu ti. Ite jankadiŋ baa, i siita jaŋ, i ko ali marsi wolu ma la. Diŋ kuruŋ ko itolu, ite ye marsi wolu ma la, i wandi naafuloolu bee tiɲaa. Ite ye a miira wo junuboo, ite wo be tu la jaŋ ne. Wo le ye a kendi i ɲaa maata, i ɲaa be maa la, i maŋ faa foloo. Masiibo baa be boyi la i kaŋ, i maŋ faa foloo, ite Bakary Traoré, billahi wallahi tallahi. Masiibo baa be joloŋ na i kaŋ. Parce que ite maŋ ke mankaa ti. I maŋ kaa ti. I maŋ wuluu kuu. Jankadiŋ. I maŋ a moyi de, a ka meŋ fo de, Gambiyanoolu, Gambiyankoolu. I ye a loŋ, ali ye a loŋ ne diŋ kuruŋ loŋ Gambiya diŋ ti de, ali ye a moyi le de, a ka diyaamu ɲaa. A koleyaa be Gambiyankoolu le, Gambiyankoolu. Ali ye a moyi le de, ali a la kuwo analyse baake baŋ. Ha? No, jankadiŋ wuloo maŋ kaa ti. Niŋ moo ye jankadiŋ wuluu, teŋ doroŋ. Tooroo ka i faa duniyaa niŋ laakira. Cey Bakary Traoré. Niŋ i faa niŋ i baa be baluuriŋ, mimisoo ye i faa le. Wallahi mimisoo ye i faa le. Ite siifaa ka i wuluu. Hani i ye ɲiŋ njaagoolu la sewoo wuluu, wo le fisiyaata. Wallahi azim. Njaagoolu la ɲiŋ sewoolu, ka i wolu wuluu, wo le fisiyaata ka ite wuluu Bakary Traoré. A moyi de Gambiyankoolu. Koleyaa meŋ bi jee, masiiboo meŋ bi jee. A be atolu le yaa. Masiibo baa be atolu yaa ali la bankoo to Mali. Suuta tiliŋ ali be ɲoo kanatee la ko faloolu. Jee fo baŋ. Waati doo i fanaŋ i si malu. Konko i ko banku saba le be i bulu, i ye Amerika, waati doo i ye a fo Amerikankoolu bi teŋ ne, Malinkoolu ye a bi teŋ ne, ntolu ye a Mali bi teŋ ne. Jee fo baŋ. Mali be ɲaameŋ fo i maŋ a loŋ baŋ? I diŋ kurumaa be siiriŋ Amerika. I ye a Mali, i baabaa wuluuta daameŋ, a batakuŋ saarenta daameŋ. Ite faŋ batakuŋ saarenta daameŋ. Jee be tiɲaariŋ kancaŋ palaŋ. Waati doo i fanaŋ ye ke hadamadiŋ ti. I ye a fo, bii de m batu ŋa Mali la kuwolu kaccaa. Duniyaa ye a moyi. I ye jee fanaŋ faasaa. Konko banku saba le be i bulu. Waati doo i ye sii i ye a fo Mali, ali Mali marséolu bee mala. I ye ke naafikoo ti jee fanaŋ, moolu ye i la wo audio moyi baŋ, n si a loŋ ko ite, i mu moo kendoolu ti. Waaye ɲoŋ diŋ kurumaa te keeriŋ duniyaa kono. I baa niŋ faa minsoo ye wolu faa le. I mimisata le ka ite wuluu. Wallahi azim. Parce que ite ye ite wuluu le pour tooroo kaŋ, duniyaa niŋ laakira. Ye i wuluu pour tooroo kaŋ, duniyaa niŋ laakira, Bakary Tarawale. A tu, ali fatawandi moolu ma. Ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ Bayitulaa ye jaŋ, ali a tu, ali fatawandi moolu ma. I maŋ a je. A fele a ye a faŋ dambari. Ite fanaŋ a siloo bayi kaŋ. Ite fanaŋ. Billahi, wallahi, tallahi. A mina kaŋ ne, very soon i be a je la saayiŋ. Atolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Masiiboo i ka meŋ daani Gambia ye, a futata i ma le fo a pareeta, Bakary Tarawale. I be kooma fele la a be duŋ na i buudaa. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi Sirif Mbaalo ye miŋ fo, Yaya Jammeh la kuwo to aniŋ Bakary la kuwo to, ntelu te jamfa la. Bari doroŋ m be kuma dantaŋ fanaŋ m be wo fo la Sirif Mbaalo ye. I ka Jammeh meŋ na kumoo fo teŋ, Sirif Mbaalo, alitelu le keta moo kiliŋolu ti minnu ye a loŋ ko ali boriŋ borinta Jammeh nooma jaŋ sanji 22. A maŋ sababu feŋ na fo a maŋ ke ali la jooyiyaalu ti, aniŋ ali la naafikiyaa. Ali ɲoŋ naafikoo te ɲiŋ bankoo kaŋ. Aniŋ ɲiŋ bankoo niŋ a muruta kooma, ntelu leŋ, people like yourself and people like you. Ali maŋ tara looriŋ feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke jooyiyaalu ti. Ali mansa wo mansa naata, ali si boriŋ boriŋ a nooma. Wallahi, ŋa n kali. Hani Ousainou Darboe loota jaŋ bii, Saama soomandilaa niŋ boriŋ-boriŋo si bula a nooma. Ali si ali faŋ je ko alitelu ye a kanu ka tambi moolu muumee bee ti. A maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke ali la halumoolu ti, ali la naafikiyaa aniŋ ali la tilimbaliyaa. Alitelu la kuwo le ye a tinna ɲiŋ bankoo maŋ taa noo dulaa to. Ko ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, this is the real fact. Ali bika paree ali ye soobeeyaa, ali bika paree ali ye bankoo je buloo kono muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si kayiroo soto noo. Bari alitelu, mansa wo mansa naata, ali si ali faŋ ke a ye jaloo ti. Mansa wo mansa naata, ali si ali faŋ katandi a la. Mansa wo mansa naata, ali si ali faŋ ke ko alitelu le lafita a la. A bee bika suŋ feŋ na, fo ka bankoo la naafuloo tiɲaa, fo ka capitalize bankoo la naafuloo kaŋ, fuwaaroolu be duŋ kaŋ fuwaariyaa kono, ali be fuwaaroo la naafuloo taa la, ali be tuluŋ na a la. Ali jikoo bee mu wo le ti, i kotoo loota jaŋ ne, Seeku Mbaalo. A ko Barrow mu joŋo le ti. Wo keta ntelu bee ɲaa la jaŋ. A keta ntelu bee ɲaa la jaŋ. Wo time nte niŋ Ibrahima Mane ka programoo ke radio doo le to, online radio, a be nuŋ Sweden. Feŋ ka Seeku Mbaalo la wo waatoo fo. Anduŋ wo time most of us, ntelu bee ka a lamoyi na Freedom Radio. Anduŋ a fo Freedom Radio le ko Adama Barrow mu joŋo le ti, ate te bula la joŋo nooma, you know, kuma kalantaŋ foolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le ke jee. Bii wo moo kiliŋo le be bulariŋ Adama Barrow nooma. Wo le ka boriŋ-boriŋ Adama ye. Ntelu munnu ye a loŋ ko ŋa n faŋ faa Adama ye kunuŋ, i ye a miira ko ntelu maŋ lafi Adama, maŋ lafi Adama la kayiroo la. Anduŋ ntelu le ye kampeeɲoo ke a ye, ntelu le ye kartee fayi a ye, n siita a ye gele-geleelu kaŋ, n siita a ye tiloolu kono, n boriŋ-borinta a nooma. Because all we wanted was a better Gambia. All we wanted was a Gambia muŋ ye a loŋ ko dookuwo be create la jee. Was a Gambia muŋ ye a loŋ ko fondinkeelu be i faŋ je la. Was a Gambia muŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa be bo la. But unfortunately, this is what happened. Unfortunately, this is what you people have brought us into. Ali ye Adama taa, ali ye a turnendi against his own people. Ali ye a turnendi against people that installed them in that office. Ali kana loo kotenke, you want to tell us ko alitelu mu moo kendoolu le ti. You want to tell us ko alitelu lafita ɲiŋ bankoo la kayiroo la. When you empowered President Jammeh to brutalize and kill the Gambian population, now you are calling Jammeh names. I lafita moolu ye laa wo la. I lafita moolu la, and alitelu moo kiliŋo le, alitelu le be Adama buloo toromondoŋ kaŋ kotenke, to go after his own people. What will happen next? Wala in the future, niŋ a bota jee, you will go against him. You will insult him like you are doing to Barrow presently. Dukare, ali n kana ɲoo diyaamundi, Sheriff Mballow. Ali maŋ ali ke kuwolu loŋ, ali maŋ ali fo kumoolu loŋ. Tentoo niŋ jayiroo be moolu ye, munnu ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ala baraka be a jee la lamoyi kuwo ɲimmaa la.